Ben doğayım. Mavi gözlerim, sarı saçlarım, yeşil sevgimle ben doğayım. Büyürüm sevdalarımla. Mavi gözlerim deniz, sarı saçlarım güneş. Sevgimle büyür ağaçlarım. Havamda hep çınar kokusu duyulur. Yaşatırsan ormanı. Başımın üstünde mavi bulutlar yükselir. Gökyüzüne okşadığım zaman. Toprağım toprak kokar. Güneşim uykuya dalıp da yağmur yağdığında çiçekler renklenir. Tarlamda buğday yetişir, buğdaydan ekmek. Genç kızlar gülüşür güneş uyandığında. Islık çaldığında rüzgarım getirir kar tanelerini. Çocuklarım oynar coşkuyla. Soğuktan kırmızı burunları, donmuş elleriyle kardan adam yaparlar bana armağan. Ben doğayım. Güneşim, denizim, rüzgarım, yosunum, balığım. Buğdayım, buğdaydan ekmeğim. Annem, babam, çocuğumla ben doğayım. Rengimle, sıcaklığımla, sevdalarımla büyürüm. Aslı Tüloğlu. Seslendiren Cansu Haberdar.